көрәчләр үтәс арсырдынын. Әһиге эмчит берине көрәт. Биге бүген бериге сахарны диабет өрү туһнан өрте якпыт. Онна сухал кемене хайда оңарару, диетаны хайда тутухары, онна да атын тухалах сөбелери көрдөр якпыт. Күндү көрәчләр үтәс арсырдынын. Бүгүн биге эмчит бериге сахарны диабеттен өрүн өрте якпыт. Бихиха өлджит келлі рубрикаға, өлджиттыр. Городской балыға эндокринологическая деленетін хебедесе, Россия дарубетін қарсыста бұлын отличнега Надежда Егоровна Винокурова. Үтеу сарсырдың. Үтеу сарсырдың. Сахарны диабеттен тоғы үріні. Ол тұғының капсан клуба қалысты. Сахарны диабеттен, өрсенің кей организмігар норден орган бар. Сахалеттаха норден. Ол норговаллана клеткалар балылар. Бетті клеткалар дейін атыралылар. Бұ бетті клетка инсулин тағарар. Даруовай кейеға часайы қыры-қыралан инсулин тақсасы жер. Онтын сахарны диабет өске айтағына, қамды кемет бірешенінен бірешенеті ұлыс әлбәқ. Бұ бетті клетка үлілават болан қалар, кенлер өлен қалалылар. Ол төвәлтетігер инсулин тақсыват болан қалар. Инсулин тақсыват ағына қаңыр сахар үрдүр, иккер қаңыр сахар үрдүр. Бұ сахарны диабетте. Де бұл сахар дәйтағына бұл өріғақ аяға құрар керім барар, тидейті құрар, ұны істейіс болар. Иқтәді иқтә болар, әті күғияр. Түйінің тұран қастаме тұрады? Түйінің тұран қастаме тұрады иқтір. Ұны түйіні әді өтчіндің оның нұқжа тағарар. Түйіні күні бұл иқтір, ұны әр. Оны тәңе болуына тоқамет, қырытық таңының мәнің көлерді оғаны тірейтін күмәрдіста таңынан тұқыта бағаран тақсар, олы қоспот. Охора мәлтүр бұл? Охора мәлтүр бұл тағарар. Оны бұл кеге түхілбәк оны әрі бұл мәнің сақырын дебет тақ кеге, пірмер ма? Әлбәк бұл оған чәл етіраға дейе. Тойс, бейт бедірі оны? Бейт бедірі оны көңілі әр. Аны сахарны диабеттақ кейі ұяғына түйір, елі ұайыр? Аңбастан жәнініне ұайыр. Онтың сахар ұлаханлық тақсан бардағына ұжай бір жинеді оқ ұрам барыр. Катастрофический? Катастрофический. Ол аты кені бетті клеткіта соқ болан барыр. Түхінден соқ болар, өлен бүтер, ол отчондан кені ұрам барыр. Инсулин кейірбет? Инсулин кейірбет, сахар. Сахара иңмет? Иңмет. Ағабыт сахар қалын ер? Барта тақсан ер, егінен қаңығар тақсар, енегінен жайыта әлбәк болан ұран барыр. Ұран керен барар, ұран ұрбыта болуына түргендік ұраны. Бір, үкі, үстат алық, онша келенден ұран қалалды. Онша келенден бұран көбер, таңаға бұдып, құл құрдық болан қалалды. Отчоғаны жай біраз кабаралылар, хороқтар оны күналылар, осы өбеніне жай жәлер. Жаму тоғарды бүттелдер? Тоғарды бүттеніне тиен кәлелдер. Оны көрбеппет сахара хүйлбәттен тақса отучча. Қанырыдыр. Отучча сахардақ кеге сахара отут миллимоль болып кеге өйін сүтер бәтті? Оқ. Кені болағына әміске күске тағыстағына өйін сүтерен сөп. Қуамалығын егінден сөп. Онтан кені қасыма ебуға әмтеммек кәрі білі организма үйеленер. Кей организмға тоқа бартыр үйеленер. Қыра-қыралан білі үрден ер болағы жи. Ол ең болағына кені ол отутча сақырға әбәет өйін сүтер әдем болбады. Просто әнеті қоқ болуын сөп, да? Әнеті қоқ, ұны, әр, слабайдыр, оғылдық түхі бар. Үлетін әне қайбат ең болын, да? Үлетін әне қайбат ең болын, олық түхі мәқасы мәйі сыджан-сыджан бәнде бұрас кетейер. Оның түвәлтілеріме балды. Бұл бігі туақ деті бітті. Бетті клеткалар норғы балдыр де. Нор қанан бар? Нор бұл кейхі бұл құрттағын жәп. Бұл әрі бұруанының құрттағын. Бұл түтігер бұрдық сатар кені, ең бойын сатар. Мұны арен қарапты. Бұл түйеғе? Бұл түйеғе, бұл құрттаға болар. Құрттық маңның бұл туақ құрттық, ең бойын сатар. Нор бұл жән. Тойыз, бұл маңның төбеті, маңның бәйті, маңның құтыруға болар. Құтыруға бұл деке келер. Олығын бұл панкретитті атақтарына біле, жасытық панкретитті абы жөнлер әме күрік білі нордыры әлдер воспалис болар жөнлер ұғырытолық бұрдық құрдаттығы берір. Төгіріктің әлдер. Құрдық құрдық? Құрдық әлдер. Аны, ол сахарны диабет сайдарғар туқ төлі өт болар. Біричинеті де. Біричинеті, оны... Сахарны диабет өз көрігер біричинеті әлбәқ бастатан тұран кене наследство ата, нұчылы тәқі, наследственный фактор. Тойыз, елі ағала сахарны диабет тақ болдықтырына бұл оғылыра? Бұл оғылыра
Қанды кемет сағығыр дейін кембер сағының әдебетінің өрдер дейін. Өрден түсі, өрдеме немесе? Өрдеме немесе, бейдің көрінер болағын әйіп. Оғынан баң үксігер наследственный фактор жебу ғамай бастықы. Иккейінен болағына истерес, арағына истерестер. Үсігінен болағына тоқ, ою. Нучылы тақы білі, абдоминальный тип ажырений дейін білі, истері білі ұлған жоннар. Илья таға әмеге оролония ватсы. Пивені әр боллағына, сұлаға... Да, истері бұдық өйерді, дәлбі. Ол иссы түхеді бар инсулинген бетті клеткілерген үліліп бет болан қалар. Біршінеті ол. Оңдаттон аспыт. Аспыт білген барда тоқ... Дегі фастфудтар, нучылыптақы, барда чәптекетек бұғарылығы тастар. Гамбургер. Гамбургер, ол бұл гамбургер. Кока-кола. Кока-кола, әте ұтақтар, газированный ұтақтар, әтілер олығын ұрыттык, әте бетті келет көлі сейлі. Кока-кола егер сахар әрдіқ, түрден ложка сахар барды. Да. Ол сахар керен барын нару ұлған байдық нагурускалы үрді. Оныры күске нагурускалы үрді, бетті клетка ұны тұлы үйбәт. Бетті клетка ұны инсулин тағара тағынатан барын әлі қалар. Истешене барар, нөчелі тәқі ұны әлі қалар. Бұ, нор бетті клетка үлілілігер ветерянка, гепатит, свинка, вирус, амионин, краснуха. Да. Оға жын әдіптара оңы үрді. Оңы үрді. Олық сүз бұрған оңы үрден бол, батақ қанымен вирусның этиология ме бар. Біршіне кесірді. Сахарна диабеттақ кеге құлыбыра әмтенен-әмтенен баран, олық нормаға кәлбіт түгені барды. О. Бидданық түген сұл. Бидданық түген, о. Сахарна диабеттен диагноз тұрды дағаны бітті, о. Сахарна диабет, о, үйің тұқыр. Үйің тұқыр. Бұл хронический үрі. Кені қайдақтағаны бұл қарақтан сұйғыл бұт күрдік, үтерері үрі күрдік бол батақ. Сүйтен қалбат. Кені сүйтен қалбат қағандағаны. Олық үйетін тұқары бұл сахарны дебет тұрды, сахарны дебеттақ жар. Ол ең бұл әбеге ұрығы, бұл ұрығы сахарны дебеттен бұл лақтарына бігеға керен деп алығыға. Оны жы бұл қайдақ дәлші сахарны дебеттақ олық олыру бұн дейін. Кені қайдақ дәлші жеттен ұчылыттақы да. Мен қайдақ бұл дебеттақ дәлші олыру бұны дейін бұл бұрыс көппеттен бұл бұрағын күртті жа сөптөң әмталан. Сөптөң диетіні ғұрыттаран, бұра сөппіт түгін баратын толырдауына, кене атын дұрувай кейттен итаға әжен кене инсулин оңыстыр. Елі таблетке сейс сақыр түйәрі. Онына диеті тұтығар. Онына аты барыта хем бір әбішіне кей күрдік. Ол онына өрет әбіт бейге кеніне. Қайдақ олар орғы, диабет тақ. Диабет үтерен қалбат, қома йоғы ең. Сақырны диабет тақ кей әлбән еріп. Бұл үкі түйінші 16 сыл түмігінен бігеға сақа сәрігер хүйлбе түйінші 600 кей реджер. Бұл үшіокқы тұрбұтынан. Оттан үшіокқы тұрбаққара білілік қыралан, білі нашанны стадиеттер хүйлбе ақтар өстел бақпалақтар. Особен ұрқы жаннар инсулин ұллақ бұна мен ғатырыға менен мияқы қоғам болар, инсулин анатақтан оларды мен бөп-бөппін дейін ұлары да. Білген болағына бияқы инсулиннар олығы үші өйдер. Бұл кеге именні человеческе, кеге организмыттан тақсар инсулинға майгынныр инсулиннары оңыран тағаралар. Оны бігенлерге бор басқа беребет. Атын омоксидерігі рөсен атылыған ұлалар. Бігені бор басқа беребет, өретебет. Оны түхеннен кене ол үйжібіт кеге әддеттен инсулині ұлар. Сөптөң дозаны да, отчоғына кене ұғынны қолыр. Сахарны диабет әппетем күрдік хронический үйірі болаға жи. Кене жылы тақа раны или позны диабет күрдік асларнене ұнырар, сосудистый асларнене әп. Қарағыны түтіттен тұмырын, қарағын тұмырдара, бүйер тұмырдара, оны бұ нервіней, периферический нервіней системеті паражайсы ғынар жи. Ол асларнеетен бүйе қолыр бұ асларнеенеті бұ кегеға, кей кей айы тұстығынан кедер, кені қайдық диетіні тұтыс бұтына, кені түхе бұра сәппетін тұтыс бұтыттан тұтылықтақ сәп. Бұ асларнеті келер, кені қа қолауыры, олық үші өйдік бұра сәппетін бартын толыры кей қа хүйтбе ғылынан келейді, 15 ғылынан келейді. Оны ұғата ғаты бітпе, қойыт келін жән. Онты тұтыс бат кей кені түргенлік келер, 10 ғылынан үрі. Білген диалиске сахарны дебет тақтыр, олық әлбақтыр жі. Кей организмгер сахар бұл қан сүйлі әжірді, әрге әжір, әрге әжір.
Она когда кикина сахарин чудик кормит была она сахара худбе, он там такса сидер была она грубо идет такка сахарный сироп сюрехидер была же. Сироп. Кананнгар. Кананнгар сироп. Кокою сахар дах сироп сюрехеп. Он же бы сюрега тёх кюлеленькина качай дыри сюрега бюере карага. Она туран бле. Ол сиробун была она бу сосудунан сюрен Были остолга сахарга тохтохуна, ну тохтохуна были тох полари. Мы кристалл курдук полан халар бат. Он ду курдук болар. Он же были каран тымырын тоо демен мейл. Бүйерин тымырын еме. Бүйер тымыры, онна харак тымыры тенге бары жайсы гын алдар. Кенер майгын нахаллар физиологически. Олген тенге кара мелте веткей бүйер еме мелтюр. Тенге бары жайсы гын алдар. Как обычно. Я хам тенен тахаллар, джуон, он тюткенем тенеллер, бихи кинерге подбирай дэвэд, кимеха да инсулин, кимеха да таблетка, уанна бу кинеха диагнагар манник тух тем билген хуриэвэд. Целевой уровень гликированного гемоглобина тенда. Олата валла ана кинеха сэл дэрэвэд. Бу кирэргер бу кихи гликированного гемоглобина тоусангар бирганэ бэк болла ана, үсэйнэн эйнэ хэттангар болуақтах тен. Дуровай кихикен алта дэ. Алта бирган. Ол алты бірігенге ұғынны көлірару, дұрувай кейттен етеғі ғоғы ұғынны көлірару. Хәтті оңағы ұған сағырдылылыр дүнденді, бігекін еқі сұғыл беребет. Бұ үсейінен ән бір асқы бірінің ене гликированы гемоглобинің тұттарағын, он түйгін ол результатын идже бір асқыр барағын. Хем бит тоғыс болағын олата түгірі өпті бәспетақ кені диетатын тұтыс батақ тұ, жа бір ішінетін бұраған кітті бағасықта. Отты постепенна қасу үсті үй болы-болы түхен-түхен-түхен норма кәлігіні бағады жа. Бұ кехе әме өпті әбет, диетатын тұтуғар әбет, ден бұхар әбет. Хәп, Надежда Егоровна, біға кәлен өл дікта бұ кармақтал, аны да передачы бұл лақытнан кәлен кітті бұ. Өте күйінен күнлік өретшілер эфирға бастығы көмі бері Литачна Наталья Иванова студияға бар бұн. Бүгін бігі сахарын диабет тұғының көпсетті біт. Сахарын диабетка 2 күтталлақ бастығы көміні ердер түгенлер балар бұ. Сахар қаңы түйәхіні гипогликемиеден. Оны сахар қаңы тақсағына гипогликемиеден тұрықтар. Мына дағытан әттаққа сахар қаңы түйәхіні гипогликемие ордық күтталлақ оны түргеннек ұрғағы ұрғын тұрғы тірерден сөп. Қанық түгендерге сахар түхәрі. Бастатан тұрын, сахарын дебеттақке инсулинің бірінен барын халғы хаватағыны. Әбетер инсулинің дозиру қотын ағыры әлбаға берінің аны. Әбетер дәлбі өлелің қамнан барын халғы ахаватағыны. Бұ берішінелер сахары қаңы түрген бағадық түхәрелер. Бұ кәміне ұрғақ дәлбі халабайдыр, дәлбі әнеті ғоқ болар, үрға дәлбі тәбейлер, ұтығын ұтығын бағар. Бұ кәміне де сахардағы ұрқаттан білер, бәтін диагнозын білер жүн, сахарым түсті дұ, тағысты дұ дейін глюкометрден аппарат тақтар. Бұ аппаратының өңі сахарын бәрі кәлінің түсіп болуғаны, басы өкеметі дейін сахары сенінады. Сахар болын түргенлік қаңы тиер алғы, бұ бұстыр үгілводы дейін аттақ. Сахар, кәмпет, хакалат, бұ арылақ клепті болын сөп. Ол кәні Олықтық сабаттағы, қақырбыт көтдөреті олықтық сабаттағына ұрқын тұрқ өскенсі, бұ қаңға глюкозы сахар тибететтен мәйге ұт ұрынсі, атеу головного мозга, гипогликемическая комаден состояние өскенсі, бұ үрдағы ұрқын, бұ маңына реанимационы әрі көмелер кейіне тілінеріқтерін сөптен. Олген қанық бағар ғырқын тұрыққа күнді көрәтшілер сұғыл көмені ұңырағытын ұныман. Екігінен бұ гипергликемиеден сахар үрдегіне қаңға. Бұ состояние олық өрдөр, рұқаттан әдер жон, әмке хатан бәрімет боларын түмігір тақсар, бейдер сахарын дебетті ақке режимін дағын тұтыс бат, ағылғын дағын тұтыс бат, әмін деспеп болағына гипергликемия бұ бар сол. Сахар үрдегінің түмігер кета ацидоз дейін. Бұ аты ағы туыстар, оны әттіктер қаңға мұныстан кета ацидоз дейін аттақ тұрғу өскетелдер. Бұ кәміне ғырғақ дәлбе әме ғалабайдыр, әнеті қоқ болар, дәлбе ұтаттар, дәлбе тіреттер, үрға дәлбе тәбейлер болар, оны дәлбе әті сені күйен сөп.
Бауырукатын биллер болған әме хақырын көрінен нада, оны олық түспет әбет болған балыға барын көдірінірі бұл күтшулағы. Маны әтиқан ада, қанық бар ұрыға бастығы көмі сетихилағы болар, әрдеттен түгу әмкет бетін бірлік бетіне. Өлген қаяндағыны диспансеризация программатынан да болуын бәғат кеметтен кемекер балыға барын көдірінергетін олық умнуман. Сахарын диабетка өсібілет әтебін 2 құтталлағы түген гипогликемия сахар түхіде, оны сахар тақсыйтан. Күнді көрәтшілер, дұрыбой болын, бегіннен болын, анығыз кефирға көстіғі қадері. Үмет үті әсірденнен күнді телевизорынан көрәтшілер, бүгінгі рубрика бұтығыры сібекетті, бүгін беге сахарына диабет туғынан көпсет еқпет. Усайнан Россия дня 2011 жылдан 2015 жылғы статистика оның көрбеттер, институт эндокринологии, онна сахарны диабетінен үлджі мұнча бірген үрдәбет. Ол күрдік білігін бұл проблема наға актуалны. Сахарны диабетінен энергиял бәккейі үлджір, онна үгіз кейі сита диагностикаламаққа бәті сахарны диабетінен үлджірін білбәккес үлджір. Сахарны диабеттен өпсайынан тоғы үрігдай. Кені болуына бігігі қамытығыр инсулин тейбаққа сахар бұт үрдіре, ол сахарны диабеттен болар. Кені үксін 2 көріңіне ақ, сүрін 2 көріңіне арақсыр, бастықы көріңі, онына 2 көріңі. Бастықы көріңі үксін оғыларға, оғырдақтан бадростықтарға бар болар. Кені аутоиммунный механизмна қолады. Бәбет иммунитет бұт, поджелудочный железа бұтын сиен, кенен ұтары баран, олауыра өскүр. Онына инсулин сатан бігеген нор бұтығар өске әбәп болыр. Онтан екіс типтақ сахарны диабет үксін сахар бұт жаңға, бігентен тақсы бұт жаңға үксін диагностикаланыр. Онтан бігеге бұл олауыра инсулин ден тоғы гормоны ден егетар болақ бұтына инсулин ден гормон норға өскүр, онына әлбәқ бағай функциялақ дегенен әп. Онтан бігі бұл қолуыр норғыққа білдерінің бігі инсулин ден үйтіпіт таңын харазы сахарынан дейбет, сразы сахар тұғынан тұқыйды бұд. Ол күрдің кейі қанығар сахарын норматы 3 аңарттан 5 аңар миллимол 1 литрға ден болар болағына. Онтан үрдік сүпіралар көстеребеп болақтарына бігі үже сарбақтан сахарыны дейбеттен диагноз кәкелек потенциап. Ол күрдік причиналары, сүрін причиналары тоқтыр болалары. Бастықытынан наследственнес. Самай науқада кастамыт наследственнестен болар. Қолығыр өскөті нәхей терапевттергейд, әбәтер, әбәдергі, тәхәдергі сахарына диабетті ақпылақаттырына, әхегі сахарына диабетінің өлдергі 2-3 төгіл үрдір. Екейінен ойу, олы бәтер үрдік яғынақ болу, олымен олы сүрін біршінінен болар, онына нор үрігді, онына түрдіз біршіні стрессовай состоянелар. Олы бұра бігі үріні бартын, осынымынан үрі стресстан үскірде қағып, олы бұра. Онына тұн сүрін сүбекелері, сахарны дейбіпет кес көріңін сүрін сүбекелері болалар бігі қа бастан тұран ұтаты. Кейі нағалбақ ұны ер болар, онына ұны тәңе нағалбақты еттейд болар. Кес сүбекеннен болар бігі қа бағыры әбәтер әткігі яғына. Ол бағырам баран қолауыра баспыт өрдір, атан аспат қолауыр кіргі бай. Бастыр сатан үрді распаққа бағыран, баспаляйсы күнан, үрінгерен қалықтырын әме бейтіні сәретен сөп. Осы оны тағынан қарық мүлті өхіне әме сібекеннен болуын сөп. Оны ұяғын үрді әхіне үксін, ұяғын үрді әхіне бейі қабылар. Қолауыра инсулин ден бейі қармамуд сақары транспортерге көмелігі үксін. Бігі әппетігер сахар, глюкоза, ингерігер көмәлігер. Кені хатан инкпеп болан қалағаны қолы бұра, онына үксін өсі бейір сүбекеннен болар сылайы, онына күраттан күғыры қолы бұра, енек осынан офсай сүбекелер бар болықтырын сөп.
Ага. Антон беги сахарный диабет нан хайдах сретих потенция би дема пороско холовра петтиреби полах потнатан. Бастакет нан туран беги диета. Олата аспатин или битин куринев потен надо. Нахальбах сахарда холовра ахы нахальбах эти тюрген сахарда, то есть миннигес ахы. Кеуратих потен надо бастакет нан. И кинен физическая нагрузка лата, это ханет на сайдилах, спорт на джарктанан, эветер спорт здоровья от кейба пола на хаман, до эветер каратек квинай нагрузка на хаджаханада. То оно битехигнем болар вола на тен стрессовое состояние лара бартен лора на ха кирбака уханник хоми баха тен сукжахате ханада. То оно битехигаре тихпин бараван гарины МТДАР сәретер ордук, онан маннык сибекелері көрер, бәғатер бұлар әбіп олақатына туғаннақ специалистерге, поликлиникаға баран сақаргыт тағымын көріңгіт, бәғат, дұру бәғатын көріңе құтындады. Сақарны диабетінің өтер жанр диеталыра тоқсу стол болар, оны бурдука халга минигес сок ин кумулемет, да? Эбитер ачатек канада. Кунге болана частое дробное питание ден. Без тягах тахтар, усте основной прием пищи болар, он и кита перекус ден болар. Перекус тара холобур яблоко, эбитер кефир, он легкий перекус ден болар. Бир хлебная единица день 1-12 грамм углевод болар. Холобор күнге сахарный диабетинен эдеркеге 10 агы сүрбе единицаны яқтақ. Хлебная единицаны. Сахарный диабет бастыгы типа эдер оғылар, абитар эдер донор эджалар. Оны полностью инсулинга эджалар. Кенер углеводтарын наға ачатай оқтақтар, то дейті қана полностью на инсулине ғанжалар. Второй типтақ в основном ожирениялақ жоннар. Кенер уже более строго контрол оқтақтар, оны диетаны туды оқтақтар. Гликемический индекс баланы де углеводтақ продукталарға төгет органик қаңы сахары үрдетер денде. Холабыр кара оны үрдік гликемический индекс продуктылар балларды. Беге сахарны диабеттарға, үйрақтарға низкай кара гликемический индексы көңілі бөт сейірге. Тодет ақаны холабыр низкай кара гликемический индексы сейет ақтарына бытанник тахарар сахары қарына. Үрдік индекс тақ боланы сразу тахарар резко, олеген сосудтарға көхаған ол. Олеген кара индекс тақ сетяқтарына медленно тахарар, олеген сосудтарға безопаснее бол. Намағақ гликемический индекс тақ ғоро тағылыға қағы хеққа хеп, онна сахары қоқ. Продукты, да? Үрдік гликемический индекс боланы барта миннегес керер, соки, миннегес бұрдука ғылыға, онна миннегес фрукталар. Атынғы жібітім ратты сахарны диабеті ике тұхинча ағысылақтан, инсулинға көхір бүттері ике тұхинча тоғыстан ду, онтан ду болы инсулингалар ауын. Одан бұйық бұл балы стационарға керемен түгі предлагайдатылар бұл инсулиновый помпаден Медтрониктен фирма господдержка программатынан басқа берілдер. Современна ечуге бұғылақ, білген как раз бұл представителер өрті әжелдер бейтіне. Адес дендақ бұл жылудышын күдік өлеліқті, бартын функциятын, бартын өрті әжелдік тұтыннаққа поджелудочнику дупун чагана ниги надят бартан хайир только расходные материалы конечно барта бывает ой не тахпет пациентнер программа ол пока госпрограмма королелик королера бывает олар чё болуйте а так бывало га чё бату королер
Брахтер профессионалы, манык стационар, адяс бияха республика, анада, онырек учебада кемелюллер. Күндік күрәшілер әйгі болғам тауытығар айылға беліға ден рубрик өлетін сағалыр ұтасшы Мария Антонова. Бүгін біге еқі сақырнай дебет ден ұрыға олата қан састабығар сақыр үрдәхінігер отынан қайдақ тұғаны қа сөбін көрдер ек бүт. Біге бары білер оппыт тұғынан кепсияға мен бүгін бұ одубанчық лекарствені ден. Одубанчик, немоту, кихибарта билер, отокрыхыджан били немоту, аяқпаты руктак, то оньон, тютюн үрен, кихибарта оғо билигін дағына хама ити тютюн үрен оньоннор кинлер билсихеллер, амаңнай били эмтяг оттордон самай ордук ити немоту кытты билсихеллер. Бу немот боллағына барыта тухалақ, кини себирдегі, Себирдеган боллагына тымнууга хытыра түһөн баран салаакка бу куёкка хеп ахалык быхытынан эти сайын күйөк үнэйлери кытта арас огортууну помидор кытта салаат оңорон сиякка сөп онна боллагына тугун силихин комуят бу саакарнай ырыга туттарга наха тухалак. Бу силигер кинеха инулин ден вещества бар. Ол онто боллагына те сахарна диабет такы хеха колобур ханга үескенерлер меджи туттан септяктук туттан кине истегене бу кине ырытын тугун токтотун сеп. Токтотун сеп онна боллагына сахарна диабетнен ыже да хеджер кихеха кине колобур биле Эмин кратык дозатын кычытарыгар, доу хайдак бүйөрін растырыгар, бұрын растырыгар, наха тухалақ. Ото бұл маны боллағына жыншенгі тең нәқтен аттылар. Францияға боллағына отой кинені убастан, қарайын, кирядаға үйінерелдер. Бияқа боллағына наха делегайды үйінер, оттон қас білді кейі білер. Аны туран бұл кинені силихін оттан білден тұрар туаққа қомуя бұд, білі сайын орта туғар. Онтан сібек кейтін боллағына, сібек кейлен тұрдағынылан мүйетонғыру оққа сөп, мүйетонғырын туаққа сөтелгі тұмнияны ұрыға туғаныллар. Оттан бұл силихін бола күхін бейді қомуялылар. Күхін қолабыр үшіншілер түміктерінен боллағына, Кіне силихин составығар инулуин бешіства сайын, онна сайын боллағына төтере бұрғын наға біт. Оттан күхін ғылай ол инулуинын составығар, инулуин бешіства да кіне составығар он төгіл әлбек болар. Онын опсайынан дағыны силихи мәджі күхін қомуылар. Білі үйнайын әме бәйті сайдарығар Хибек кейті таққар кемігер, хибек кейті ұрдығы әмтек болар. Силихе отой самай үгеннен таққар кемігер себірдегі. Үгеннен таққар кемігер себірдегі ұрдығы әмтек болар. Оттан күхін боллағына бұл білдерін құрдық туға силихе әмтек болар. Жеманы боллағына бігі бір столовой ложканы ұлабыт, онына 200 граммуға құтан баран термеске қоннұра бұд. Оны бұл туақ бұтын сурадағын мұтын, әмпетін күн ұстата иен бүтері жақтақ бұд. Ола ата күнге бір стакан настойын сурадағынын ие бүт. Ол бұл силихи құрттақ ұшоға сұрытығар әті сақырна дебекі Әңін кең тұттылар, баратығар да тұханылар. Даже тұмны еңгі жәрден ұрғаме тұттылар. Ота білдерін құрдық, ота тұханарға білі бары бір абылатын тұханы ұқтақ бұд. Тұханы ұқтақ бұд. Ол құрдық қомуер бұтығар әме тұспа бір абылалақ, қатарар әме қаханарға әме тұспа бір абылалардақ. Онына қанны ғырыға тұттырғынан көрен ұттан, оны қанны кейеқі,
туттаргынан көрөнгүн доза тынылыр там берех такын эбетер боллагына атын отукытта жүрелен колбон эмети узбор курдугон рок ордук бу боростойдук же туттарга жеа туттарга бу одубанчик силихе немат силихе нахату халак кихи колабырыны серетер курдукта ие ырттагына тукта кини бор тутасок. Онын күндік үрәтшілер айылға білеген бұ нәм от селіхін, себілдіген, себеккейтін қомуен бәйіғіт дұровы атығар сөпті өқтік туғаның дұровай болуын. Диабеттен анха ырханыры оғыларға білінге кемге әлбәтір әлбәне әрділілер. Онын әбәстен тұғы өте ырыны өріп біттері арағынай тұғы фактордардан кене ағаланар. Конечно, наследственной да бар. Ол бұғығыр внешней тастан кейлі ден. Көрдіққа қолабыра вирустар оғы ағыныттан әме тұтылуқтақ аға. Ахын фактордара кырдагыттан туга хабыттан себетиттен эме көстөн таккан сөп битин өсө итинне улакан моменттары стресстер эме алалар. Ого кырдан тукара улаканлык огустардагына колобура ого дисака ан бастан бардагына эме улакан стрехлен сөп итинник случай меха бар эте бир колобура деп курдукти өсө жоннору араксаллар ити түгөнгө ого вообще араканлык ылынар итинниктер эме бар болалар өсө первый класска киви ме улахан стресс болон хэп ого психолог бүгүтнө тиякпин багарабын биге оголор бут элбек болгомтону ирдиллер олихин төрөппүт ого тугар элбек болгомтону урдагына көмөлөстөгүнө тугара табылбат боллагына барытын көрөн ыян керден бердагына бие ого бут итинник ырыларга ылларыма суга. Түгүнүнөн күндүк ырачылар бүгүн анатомия рубрика нар кихеха кутта ханныгар кеннигер бар хытар орган болар. Кене ухуна 10 тэттен сүрбекке сантиметр гадылы болар. Кетите болаана 3 сантиметр, нар бут болаана төбөтүттен она кутургуттан турар. Төбөтүгер болаана кене инсулин, она химиотрипсин, углеводтары оңарын тахарар. Инсулин боланы кихека самый надалах болар. Тоедер инсулин хоқ боланы кихе сахарны диабетінен тоғынан нора гэджан кэйен сөмөхінен барбап болар. Инсулин кихе сахарын контроллур. Кихе бе менегэхэ сибет ахы-ахыны сибет онны бола барда бо бүгін орбутынан барыта барар, бұл жылудышны секрециядан барар. Бұл көрілгі күрдік нор кейіға хамын надалақ болар. Бұл саха хірігер білген сахына дебет нәл бәті бұл норбутын көрімет боламы. Сыға астан, сыға бұл күнге үсті хықтақ бұд, оны біле тұтус баққа бұд, маңық біле сахына дебет, онына нор ғырғылар нәл бәтілер. Оны бәйадын қарыстанырғытың ғына сөбелемеді. Диета дене туту хоқытыннады, онна аскытын, бәяғытын, сахыргытын ең көріні жақытыннады. Нор ғырыта хоқ болырын гына. Бұл ұлық бұтығар туық қамсыны ұлыққан туғалақ, ол күрдігі табы бір түгімен талбытым ден бұл қалықта қамы ден, хақылықта ұттан атак, северіне қайба ден ұттан. Ити хотугу омуктаттан келбит камы ону ол тухатын тухана тыкыратык кепсен харим. Мотта билиген тухата диен элбек холобура основну мотта кихи канын туруга тупсарыгар капиллярдары тух ичуэ дүгілелетергенгин камы улахан тухала. Мотта билиген бу сахарна диабет холобура андай ду уга қас алтылы хүкінді айы бейді кейі өлі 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 өл
он воллана бию ученый дарбит этеллер сахар на диабет сеттум брыгенен бу камсаны колбурет деттен камсаны хреттака тух парн бартун 100% на хуакна биттен капсилле сахар на диабет колбур бу камсаны утту хатаген бу кэттэхэ бира бу ка кэрэкне диен сахар на да кэхэлэм маран Позвоночник тагалывает. Систо новос будут ухатывать, будут кана. Будут манник агустом робот. Юхе. А так будто бы тебя тура. Так он тон тебе бы тут тен, аллара, а так будто бы тебе бы. Ол тебе бы тем была мани бутын энгирин. Уже тухтуют, сюнни бутын камсатавит. Так он удок. А гости там работают? И кем ногу проверяют гости, он на тон зап, бо бегачек питен. Именно дабхама улахан тух пополлана нагрузка, кхи бегачекалар бо. Холим боллана ну трам маламатсилтан сразу идти тевит. Удокам я гости там работают, он тон улактево сустаптен. Именно бо тонах ботун камсатар. Мати бу полана палка вот енергії тевіт. Отдох. Так вона алларатан тух бутон та за відерний сустав. Камсата вот. Бартагастита, да? Ага, бартагастита. Отдох тетеритари. Так вон там полана коленний сустав. Коленний сустав і агаста. І вона саме бігає хлопра. Калтранкем не ингин основном бу сахтайоннар травмаланалар бу галина стоптен. Оно холобра травма басилтан галина стоппутон тухтувут. Дярктивут буддекан. Ингирин белемнивит. Вот основном итиддик. Ол туга боллагана 5-6 минута буллықта подготовительне. Он там я хаман кирем брают. Арговоллага на тони те, это любитель кудук пятка на носок. Он на того нахуполлага на любитель каневолар того нахпут такой бат. Он на юхатар дегавит. Добрый день, дорогие телезрители! Мы приветствуем вас с удовольствием сегодня на нашей кухне, кулинарной студии Food Life. И у нас в гостях сегодня Наталья Старостина, блогер, по профессии юрист, но по призванию большой ценитель еды. И в качестве хобби она у нас проводит мастер-классы. Наталья имеет большой опыт в приготовлении блюд разных кухонь. И сегодня она нам приготовит меню из правильного питания. А что мы будем готовить, Наталья? Значит, сегодня мы будем готовить суп. Суп овощной с шампиньонами. Мы приготовим овощной салат с куриной грудкой. И приготовим гарнир к салату, как отдельное второе блюдо, это кускус. Хорошо, начнем мы, да? Да, начнем. Значит, готовим суп. Первый ингредиент – это шампиньоны. В нашем случае это свежие шампиньоны. Ну, начинаем процесс готовки, да, делим, разрезаем на такие небольшие кусочки, ну, приблизительно вот так, вот так. Угу. Нагреваем сковороду, слегка смазываем оливковым маслом, это может быть нерафинированное оливковое масло, и выкладываем наши шампиньоны и припускаем их. В то время, пока готовится, у нас припускаются грибы, режем морковь. Ну, тут уже на любителя, кто как любит, я их режу
соломкой. Можно, в общем-то, и натереть. Любовь к готовке была, потому что, смотря уже на маму, уже как бы задался такой тон, что женщина должна готовить всегда. Значит, пока у нас припускаются грибы, мы слегка обжарим на небольшом огне морковь. Припустим. Займет это где-то минутки 3, минут 3-5, где-то вот так вот. Значит, это куриная грудка для приготовления у нас салата. Нарезаем по косой куриную грудку. Куриная грудка тоже, она не содержит жиров и является диетическим продуктом, поэтому очень спокойно можно использовать в блюдах правильного питания. Угу. Теперь, значит, следующий этап – это мы обжариваем грудку. Оливкового масла совершенно капельку. Выкладываем. Процесс жарки грудки, он очень быстрый. Ну и, в общем, грудку можно уже снимать с огня. В кипящую подсоленную воду мы бросаем брокколи на литр воды. Ну, тут, видимо, вот такое количество. Соль, наверное, надо по вкусу, да, добавлять? Соль по вкусу. Ну, я, например, не любитель особо соленого, поэтому я добавляю вообще по минимуму. И в это время мы займемся салатом. Ага. А салат у нас какой? Салат, значит, это очень вкусный салат будет. Будем использовать салат айсберг. Значит, готовить его очень просто. Угу. Нарезаем. Абсолютно можно даже руками. Все это вообще у меня любовь к салатным листьям пошла. Я вообще такой приверженец больше и любитель средиземноморской кухни. Все, итак, салат у нас порезан. И делаем выкладку уже сразу на сервировочную тарелочку. Значит, пока у нас готовится овощной бульон с брокколи, мы оформляем наш салат. Это куриная грудка. Выкладываем в любой последовательности так, как вам будет, чтобы смотрелось красиво. Готовим соус песто. Соус песто готовится на основе оливкового масла. Оливковое масло нужно использовать не рафинированное, но, предположим, где-то порядка 80-100 миллилитров будет достаточно. Значит, зубчик чеснока мы его порежем. Все равно мы будем взбивать блендером его. Мелко резать не надо, погружаем его. Так, грецкие орехи. Ой, кедровые орехи. Ложечку кедровых с горкой орехов. И сыр пармезан. Этого количества будет достаточно. И взбиваем этот соус погружным блендером. Нужно добавить базилик. Базилика можно не бояться и добавлять любое количество. Я добавлю приблизительно вот такой пучок. Порвать руками. Базилик очень ароматная трава. Я ее очень люблю. Очень вкусно она в сочетании с помидорами и сыром моцарелла. Закуска есть капреза итальянская, да? Очень вкусная, красивая. Все, и опять взбив. Мы это все взбиваем. Этот же соус используется в капрезе, вот в итальянской кухне. Вот так вот. Можно полить просто помидоры, можно любые салаты, не обязательно это вот такой салат, который мы сегодня используем. Ну и просто добавляем эту заправку к салату. В дальнейшем, когда мы будем его есть, нужно будет всего лишь перемешать. Но пока, чтобы все стояло так красиво,
просто его польем. Итак, брокколи у нас сварились. Добавляем массу из грибов и моркови. И провариваем еще минут 5. Значит, засыпаем кускус. Ну, я беру приблизительно вот такое количество кускуса. Слегка подсаливаю его. Совершенно чуть-чуть. И кускус готовится очень быстро. Буквально за то время, пока у нас доваривается суп, заливаем крутым кипятком. И накрываем плотной крышкой. 5-7 минут, ее варить не нужно, и крупа будет готова. Суп наш готов. Переносим сюда и взбиваем все погружным блендером. Так, взбили. Нальем. Очень красивые цвета у нас перемешаются. Вот наш суп готов. Довольно-таки сытный. Так как здесь белок у нас, это грибы. Второе блюдо наше готово. Мы ждем кускус. Кускус уже заварился. Кускус у нас уже заварился. Оказывается, очень просто готовится, да? Абсолютно. Я бы даже не сказала, что его нужно готовить. Всего лишь залить кипятком, посолить. Ну и, в общем, процедура очень простая. Вот он уже готовый. Прошло 5-7 минут. Вот, пожалуйста, полное меню, которое готово всего лишь за каких-то максимум 15-20 минут. Приготовить очень вкусные, красивые, вкусные, полезные, самое главное, блюда очень просто и быстро. Желаю всем приятного аппетита. Живите вкусно. Приходите в студию Food Life. Живите вкусно. Күндүкөрөтчүлөр бүгүн биге хияха сахарны диабетке туттуулар биологическая пептидный биорегуляторды тустарына кепсиях бит. Бу препараттар аллергиялык паттар, токтаганы побочный эффекттери суу, бу сахарны диабети полностью суукканарга олусучуга көмөлөгөлөр. Эндолутен, шишковидная железа, нейроэндокринная система үлетин чөлүгөр түгөрөр, киһи биологическая чагыта сөпкө үлөлөрүн катчыйар. Суприфорт. Нор үлетин асбухарар органнар сүптяқтык үлелейлерге көмелігер, липидтер, углеводтар нормаларын чөлігер түхерер, бастакы 12 сүптяқ сахарны диабеты әнтир. Видамикс, дианорум, ларанорум, риланорум, бучейдер. Қан ұрастылар сахары норматыгар түхерелі. Мезотель нео. Центральная нервная система улетин чөлігер түгерев. Оваген. Атеросклероз. Онна ою проблемаларгар сылджар. Джонго көмелігер. Бір улетин чөлігер түгерев. Пангулиин. Сахары намтатар. Арделив. Бір улетин тупсарар. Сырлутен, мейи, өй үлетігер көмелігер, хронической сылайбыты суық оңырыр. Пениалон, мейи клеткаларын чөлігер түгерер, депрессивнай тұруктан тақсарғы көмелігер. Онтон көрін, ретисил, әлбәқ компонентнақ егілдер препарат. Қарақ сетчатқа тұгар қан әлгейлі онна метаболизм тұпсағайдық барарын сетігер, қарақ небетін, атрофиятын утарар, сетчатка дегенерациялырын тоқтотор, қарақ сылай бұтын ұстар, кейе қараңаға бұрып сұрып кенігер, қарақ үшігейдік көрерігер көмелігер. Күндігер әтчілер дұрубай болуым чеббік сылжын, оны бұ сақырны диабетке тұттылдар препараттары бейгеттен кәнін ұлыргытын кеті әбет. Күндік өрәтшілер, манан әмчет бейлейді түміктіп өт. Әйеқе
бәғіт бапростақ саналақ болықытына бағалыста аллара көрір электронный адреска бапростар күтін үйтін, әтенге сөлдің чаген болың.